ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်နာနာရှိနေပါ။ ဝိညာဉ်များလည်း လွတ်မြောက်စေပါ။ မှောင်မိုက်သော နှလုံးသားလေးတွေဟာ ကိုယ်တော်လင်းပေးဖို့ တောင်းလျှောက်နေတာ။ မြန်မာတစ်ပြည်လုံး ဘုရားစကားကြားစေဖို့ နာကျင်အောင် ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝတစ်ခုလုံး ကိုယ်တော်ရဲ့ဖြောင့်မတ်ခြင်းတည်နေရာ မြန်မာပြည်သားတိုင်းနဲ့ အိမ်တော်မှာ တူဝင်စားရဖို့ကို တောင်းလျှောက်တဲ့အခါ ကိုယ်တော်သခင်က နာညောင်းပေးမူပါ။ ဘာမှမသိမြင်ခဲ့ရသော မြန်မာပြည်ကြီးထဲ ကျွန်ုပ်ကို ဖသခင်ရဲ့အလိုက ဘယ်သို့ဆိုတာ။ စားငတ်နေသော ဝိညာဉ်များ ကယ်သူမဲ့လို့ နာစရာ ကိုယ်တော်ရွေးချယ်ခဲ့သူက အိုကျွန်ုပ် ယူဒသလား။ နာကျင်နေသော အချိန်တွေမှာ ကိုယ်တော်ဆွဲထူပေးမှာပါ။ ကိုယ်တော်အလိုက ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝမှာ အရေးကြီးဆုံးမှာ ငယ်သားတစ်ယောက်စေခံဖို့ ကိုယ်တော်ကျွန်ုပ်နာနာရှိနေပါ။ ဝိညာဉ်များလည်း လွတ်မြောက်စေပါ။ မှောင်မိုက်သော နှလုံးသားလေးတွေအား ကိုယ်တော်လင်းပေးဖို့ တောင်းလျှောက်နေတာ။ Ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga law, tsawra hkungga ai Mawan buga hpung sha yawng hte hte, dai ni online kaw na me e Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e n-gun n-tsam la nga ai ni yawng a ntsa, Hkristu kaw na ngwi pyaw kabu gara ai lam gaw yawng a ntsa hta anga nga u ga law. Dai ni na chyoi pra ban hta laban nhtoi hta, Karai Kasang a hkrung nga ai mungga hte n-gun atsam jaw lu na matu, ahkaw ahkang hpe hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Shawng nnan, lata da ai Jachyum laika ni hpe shawng hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 25, daw kaji 40. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe nanhte galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw manit dai, rai nga ai. Matut nna, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 6, daw kaji 7 hpe bai hti na nngai. Masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn sharawng awng ai myit hte amu bungli galaw nga mu. Bai na, Kasa laika daw kaba 9, daw kaji 36 kaw na 42 kata hta e rawng ai Jachyum laika ni hpe mahta nna, dai ni na Karai Kasang a hkrung ai mungga ga baw hpe gaw, dai Madu a matu zawn tsawra myit hte ap nawng daw jau ga, ngu nna mungga ga baw hpe jaw da nngai re. Dai ni gaw, anhte Myen mungdan hta e shawng nnan sasana sa nga ai, sasana sara kaba Yu Da Dan a masat laban nhtoi rai nga ma li ai. Shawng nnan, sara kaba a masat laban nhtoi byin wa ai lam hte e, shi a ap nawng daw jau ai lam hpe e, shawng nnan kadun ai hku tsun dan mayu ai. Lai wa sai shaning 200 ning daram hta, sara kaba Yu Da Dan hte shi a madu jan mama Ann ni gaw, Myen mungdan na Yangon mare buga de du shang wa sai. Sara kaba Yu Da Dan Myen mung de du shang wa ai shaning nhtoi gaw, 1813 ning, July shata 13 ya shani rai nga ai. Sara kaba Yu Da Dan gaw Myen mungdan hkalup hpung ni a matu, shawng ningnan na sasana sara langai rai nga ai. Hkristu a kabu gara shiga hpe Myen mungdan na masha ni a matu, shi a hpaji machye machyang, brang ram prat, tinggyeng myit ngwipyaw lam ni yawng hpe ap nawng kau nna, 40 ning tup shi a salu salat, jam jau tsin yam, zingri zingrat kawsi hpang gara ai lam, hkam kaja lam, shi a asak hta n-ga, shi a madu jan kasha ni a hkam kaja lam, asak ngwipyaw lam yawng hpe arang shatai let Myen mungdan hta sasana npawt gaw de hpang wa sai. Myen mungdan masha ni a asak wenyi hpe grai tsawra let, machyi hkam ap nawng mat wa ai lam gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe shi atsawm sha chye na hkawn hkang ai a majaw rai nga ai hte maren, shi a asak hkrung hkawm sa lam hta daw jau ap nawng mat wa ai magam bungli gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte Myen mung masha ni hpe e gade tsawra nga ai ngu hpe e htawng madun dan ai lam mung rai nga ai. Sara kaba gaw American mungdan panglai hkinggau hpe shawng tawt lai nna sasana dat hkrum ai wa, American hkalup hpung a shawng ningnan na sasana sara, shi a Myen mung sasana gaw prat dep sasana shamu shamawt ai lam a npawt, The Beginning of the Modern Mission Movement tai wa sai majaw, American mungdan a matu maigan sasana ni a kawa, The Father of American Foreign Mission ngu nna American hkalup hpung ni yawng a arawng la hkrum ai wa tai wa sai. Grau nna Hkristu a sasana yi ngam hta ara kaja ai hte sadi dung ai mayam e ngu nna ngu hkrum nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe Myen mungdan hta jahtoi shadeng la lu sai. Sara kaba a ap nawng daw jau ai hpe yu ai shaloi gaw, dinghkrai tinggyeng myit a matu galaw ai lam n re hpe anhte san sha mu lu nga ga ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe atsawm sha chye na ai hte maren, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga chyam bra lu na matu, Karai Kasang shangun dat ai shara de du hkra sa nna, sasana nli gat hkai lai wa sai. Dai majaw, sara kaba gaw Madu a matu shi a asak si ai du hkra ap nawng daw jau ai rai nna, kangka ai hte maren, shi a marang e anhte Myen mungdan na masha ni gaw Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkam la lu ai zawn, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai magam gun kaja tai lai wa sai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mung, sara kaba Yu Dat Dan a ap nawng daw jau ai lam hpe kasi yu la nna, Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawm let, sasana amu bungli hpe matut shachyam shabra na matu mung ahkyak nga ga ai. Anhte kamsham ai ni a matu ap nawng daw jau ai ngu ai gaw hpa hpe tsun a ta, ngu ai shaloi, dai ni ap nawng daw jau ai ngu ai ga si a lachyum hpe hpaji ninghkring ni law law lachyum hpyen da ai kaw na, ap nawng daw jau ai ngu ai gaw, tinang akyu n tam ai sha, mai kaja ai lam, kaja nan galaw ging ai hpe galaw ai lam, bai nna, ra ahkyak ai hpe chye nna, n kam timung kaja wa nan galaw mat ai lam hpe e, ap nawng daw jau ai lam majing re ngu nna, hpaji ninghkring ni lachyum shaleng da ai hta e mu lu ga ai. Dai hte seng na, dai ni anhte Chyum laika hta mung, anhte kamsham ai ni hpe e sharin achyin da ai lam ni law law nga ai. Dai hta e, dai ni Kasa laika daw kaba 9 daw kaji 36 kaw na 42 kata hta e rawng ai, ap nawng daw jau chye ai num sape langai mi a lam hpe e shawng tsun dan mayu ai. Yopa mare kaw nga ai Tabita mying ai num sape langai mi nga ai. Dai mying a lachyum gaw Dawka ngu ai rai nga ai. Dawka gaw makam masham lam hta grai kaba rai nna, Madu Yesu hpe e tsawra ai hte madat mara hkan nang hkan sa ai wa rai nga ai. Shi gaw Madu Yesu hpe tsawra ai majaw, shi a makau grup yin hta e nga ai matsan mayan hkrum ai ni, gaidaw gaida ni hpe e shi lu ai atsam hte e, bu hpun nba ni hpe chywi rai nna, ap nawng daw jau ai lam hpe galaw nga ai. Shi gaw myit san seng ai, tsawra myit madun chye ai hte maren, dai mare kaw na gaida jan ni hte matsan mayan hkrum ai ni yawng mung shi hpe grai tsawra ma ai. Lani mi na nhtoi hta Dawka gaw a kajawng sha machyi nna si mat wa ai. Dai shaloi ndai shi hpe tsawra ai ni gaw, ndai shi chywi da ya ai bu hpun nba ni hpe e lang rai nna, shi a moi mang makau kaw e sa hkrap taw nga ai hpe mu lu ga ai. Rai timung, hpang jahtum hta gaw, Dawka gaw Madu Yesu hpe e kamsham ai, tsawra ai a marang e hkrung sharawt la ai chyeju hpe dai shani nan shi hkam la lu ai hpe mu lu ai. Ndai mabyin hpe e na chye ai, mu ai ni, ndai makau grup yin hta nga ai ni, n kam n sham ai ni mung, ndai mabyin hpe mu ai shaloi, grai rai na, mau ai hte makam masham, kamsham ai hpung masha ni law wa ai, ngu ai hpe e mu lu ai. Dai ni ndai mabyin gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe e shadan shadawng shangun lu ai mabyin mung rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mung, Dawka a sak hkrung hkawm sa lam hta na, shi a makam masham lam, Madu Yesu a ga hpe madat mara let hkan nang hkan sa ai lam, Madu Yesu a tsawra myit hte matsan mayan ni hpe e ap nawng daw jau ai lam ni hpe e kasi yu la mai nga ai. Nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa hpe galaw ai gaw, nanhte ngai hpe galaw ai rai nga ai. Mahte laika daw kaba 25 daw kaji 40 hta tsun da nga ai hte maren, ndai ngai nau ni hta na kaji htum ai wa ngu ai gaw, kadai ni hpe tsun a ta, ngu ai shaloi, dai ni anhte dum nta hta e kahpu kanau ni kaw na kaji, asak kaji dik htum ai ni hpe sha ngu ai n rai nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta e nga nga ai, matsan mayan hkrum nga ai ni, jam jau jam hkau hkrum nga ai ni law law hpe e tsun da ai lam rai nga ai. Ndai zawn re ni hpe e karum la ai lam, ap nawng ai lam, daw jau ai lam gaw Madu Yesu hpe e galaw ai lam, Karai Kasang ra sharawng awng ai lam re ai hpe e Chyum laika hta anhte hpe tsun da nga ai. Dai ni Dawka ap nawng daw jau ai hpe yu ai shaloi mung, kaji htum ni hpe ap nawng daw jau ai lam re ngu hpe anhte mu mada lu ga ai. Dai zawn sha, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni mung, ndai lam hpe yu la nna, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta bai myit yu mai nga ai. Grau nna gaw, dai ni anhte mungkan hta e byin hkrum hkra taw nga ai coronavirus ngu ai kap bra ana, ndai byin taw nga ai ahkying aten hta, yak hkak ai lam law law wa anhte hta e hkrum nga saga ai re ai. Ndai aten hta e anhte kamsham ai hpung masha ni mung grai myit tsang let, myit pu ba taw nga na re. Bai nna, ndai zawn byin taw nga ai aten hta e, anhte shinggyim masha shada da, ndai ana zingli gara kaw na pru wa ai kun, galoi she hkoi mat na kun ngu nna, anhte shada da tsun hkat let e, mara shagun hkat let, myit pu ba taw nga na malai. Ndai ana zingli byin taw nga ai ndai kata hta e, anhte shada da anhte a makam masham lam hpe e, grau nna rawt jat wa hkra, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai lam hpe galaw na matu gaw, grai ahkyak nga ai aten rai nga ai. Bai nna, anhte gaw chyum mungga hpe tatut asak hkrung hkawm sa lam hta gaw gap la na matu aten kaja mung anhte rai nga ai. Dai ni anhte a makau grup yin hta yak hkak ai ni law law, matsan mayan hkrum ai ni law law hpe mung, tinang dang di lu ai atsam, ja gumhpraw, arung arai, akyu hpyi ya lam zawn re ai ni hte e, anhte shada da, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit hpe e madun re na, karum shingtau la na lam gaw ahkyak nga ai. Ndai zawn daw jau ai lam hta e, masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn, magam bungli hpe galaw nga mu nga hte maren, Ehpesu laika daw kaba 6 daw kaji 7 hta e tsun da nga ai hte maren, daw jau ai magam bungli gaw, shinggyim masha myit masin hte sha galaw ai rai yang gaw, n loi la nga ai. Dai majaw, anhte galaw ai lam hta e Madu Yesu hpe daw jau nga ai, Madu Yesu a matu galaw nga ai, ngu ai tsawra myit hte e sharawng awng ai myit hte galaw na matu mung, chyum mungga hta anhte hpe sharin achyin da nga ai. Dai ni anhte a prat hta gaw mungkan madang grai dep wa sai hte maren, ndai mungkan ga hta ndai anhte nga pra taw nga ai ahkying hta, chyum mungga na ga matsun hte maren, hkrak tup asak hkrung hkawm sa na matu gaw grai ahkyak nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte mu mada taw nga ai, na lu taw nga ai, anhte a makau grup yin na kaji htum ai ni hpe tatut Madu hta tsawra myit hpe madun re nna, karum shingtau na lam, ap nawng daw jau na lam mung grai ahkyak nga ga ai. Sasana lam hta e ap nawng daw jau ai lam gaw tatut hta grai yak hkak ai rai na re, rai timung, dai ni anhte Madu Yesu a asak hkrung hkawm sa lam hpe bai myit yu n-gun la rai nna, dai ni shi a matu zawn tsawra myit hpe madun rai nna, sasana magam bungli hta grau nna daw jau ap nawng sa wa ga, ngu nna, dai ni na Karai Kasang a hkrung ai mungga hte e ndaram mi n-gun atsam jaw dat nngai re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai. ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup nna, htani htana agrin grau nga ai, sumsing mung na Wa Karai Kasang Wa e, nang Wa myit ningsang chyoi pra, chyoi pra a htum nga lit ga. Dai ni chyoi pra ai ban sa laban nhtoi ngu na, nang Wa Karai Kasang Wa magam gun machyang mayang sara kaba Adoniram Judson sara kaba Yuda dan masat laban nhtoi hta e, Karai Kasang hpe e nawku daw jau lu ai ahkying aten lu la ga a majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Mungkan ga e, ya zawn ai na coronavirus ana majaw, tinang a nta kaw e nga rai na, nawku daw jau nga ai anhte Mawan buga hkalup hpung, hpung masha ni hte e, rau sha aten ahkying langai kaw e masat na nawku daw jau lu nga ga ai majaw mung, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Karai Kasang Wa man hta e anhte ra rawng ai ni rai ga ai law, gawng kya ai ni rai ga ai, anhte a ra rawng gawng kya ai, n hkum tsup ai, shut-pit ai yubak mara ni hpe mung raw dat yang seng kau ya mi. Matut rai na mung, Karai Kasang Wa a mungga hku nna sak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung shaman ya myit law. Mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa ana agya coronavirus a majaw, rau sha n lu nawku ai rai timung, tinang a dinghku tum nta kaw e nga let, Karai Kasang Wa kaw e kyu hpyi ai, sit shang ai, Karai a magam gun machyang mayang ni, Karai a sasana magam bungli ni hpe e, aten masa hta hkan rai na hpung masha ni hpe e, kawan kasan ai, karum shingtau ai, ra nga ai magam bungli bungsi ni hpe e galaw gun hpai lu ga a majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai law. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni hta e, yak hkak kyin tut nga ai ten hta mung Karai Kasang rau rai nga ai. Lai wa sai ten hta e, Karai Kasang chyeju hte e Myen mungdan kaw e, sasana shang ai sara kaba Yuda dan a masat laban nhtoi de e bai du wa nna, anhte shi a chyeju ni hpe e myit dum lu ga ai. Dai ni Myen mungdan sasana galu kaba wa lu sai, nawku hpung ni law law, hpung masha ni law law rai na, Karai Kasang hpe e kamsham ai nawku hpung ni law law jat wa sha n-ga, shi a marang e Karai a sasana magam bungli law law hpe e, dai ni na ahkying ten du hkra galaw gun hpai lu ga a majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai law. Karai Kasang Wa e, anhte Mawan buga hkalup hpung a ntsa, Karai Kasang Wa matut na shaman ya mi. Matut rai na, shawng lam a sak hkrung lam mahkra hpung masha ni a ntsa, Karai Kasang chyeju hte sak hkrung hkawm sa lu u ga law. Nkau mi machyi makaw hkrum nga ai, nkau mi yak hkak kyin tut ai lam amyu myu nga ai, yawng hkra hpe e Karai Kasang Wa mada mara bau sin makawp maga ya myit. Du wa na nhtoi ni hta e anhte rau sha Karai Kasang Wa san da ai, nawku htingnu htingsang ta hta rau sha nawku daw jau lu ai, Karai a sasana magam bungli hpe gun hpai ap nawng lu ai chyeju she hkam la lu u ga law. Karai Kasang shaman ya myit. Hpung masha ni yak hkak kyin tut nga ai ahkying ten hta e, lu na sha na, bun na hpu na a matu mung tam pram nga ma ai. Anhte mawga de gaw, Uru seng mawga gaw hkauhti hkauna n nga ai majaw, ja lung seng tam ai magam bungli hpe e galaw gun hpai nga ai, mai kaja magam bungli gat dut ai magam bungli, mai kaja magam bungli hpe e galaw gun hpai nga ai langai hkrai ntsa, Karai Kasang chyeju hte e galaw gun hpai lu u ga law. Lung seng galaw ni lung seng lu u ga. Mai kaja magam bungli shagu hta sang shang tsap ai, asuya magam bungli galaw gun hpai ni langai hkrai ntsa mung, Karai Kasang Wa bau sin makawp maga ai marang e, mungkan ga na magam bungli ni hpe e galaw gun hpai lu u ga law. Ma ni a ntsa mung ngwi pyaw hkam ja chyeju hkam la lu u ga law. Hpung masha ni yawng hkra ntsa Karai Kasang Wa bau sin makawp maga npu e matut na asak hkrung na, mungkan ga na hkrit hpa tsang hpa ana hkra kaw na mung matut na bau sin makawp maga na, Karai Kasang chyeju hte matut na asak hkrung lu u ga. Hpung masha ni yawng a matu mung, Karai Kasang Wa kaw e akyu ara hpyi ya ga ai law. Ya ten hta e, ndai coronavirus ana a majaw mungkan ting yak hkak kyin tut nga re, Myen mungdan hta mung yak hkak kyin tut nga re. Ndai zawn re na hkawm wa hkawm sa yak ai, tam lu tam sha yak ai kata kaw e nga ai ahkying ten hta rai nga ai. Ndai ana ahkya sep kawp, mai wa, sai wa, tsam pra lu na matu Karai Kasang Wa lata hta ap ai. Ndai ana hpe e tsi shamai ya nga ai sara wun ni yawng hkra ntsa mangwi pyaw hkam ja chyeju hkam la lu u ga. Coronavirus ana ahkya byin hkum hkra nga ai ni a ntsa mung mai wa sai wa tsam pra wa lu u ga law. Ndai ana ahkya hpe e shamai ya na matu, ndai tsi mu ai ni mung an lawan lu shapraw dat lu u ga. Karai Kasang Wa naw shaman ya mi, Karai Kasang Wa naw lam woi ya mi. Myen mungdan yawng ngwi pyaw simsa wa lu u ga law. Anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan ngwi pyaw simsa wa lu u ga. Anhte Mawan buga hkalup hpung mung angwi apyaw hte sha du wa na nhtoi ni hta mung Karai Kasang chyeju hte e sak hkrung hkawm sa lu u ga law. Karai Kasang Wa mada mara bau sin makawp maga ya mi. Karai Kasang chyeju jaw ya myit. Matut rai na jasat sa wa na Karai Kasang Wa nawku hpung, Karai Kasang ra sharawng ai hku rai na matut na gun hpai ap nawng lu u ga. Magam gun ni yawng a ntsa, hpungtau ni yawng hkra ntsa, hpung masha ni yawng hkra ntsa, Karai Kasang Wa kaw na chyeju nnan hkam la lu nna, Karai a sasana magam bungli hpe galaw gun hpai lu ai, Karai a hpung shingkang hpe shatan jawng sa wa lu ai chyeju hkam la lu u ga law. Ma ni grai n na yang jawng ni hpaw wa na re. Karai Kasang chyeju hte e dai ning shaning 2020 ning jawng ning shani ning hta mung Karai Kasang bau sin makawp maga chyeju a marang e ma ni hpe e mung jawng atsawm sha lu u ga, lalu lu hku lu u ga, Karai a chyeju lawm lu u ga, Karai Kasang Wa shaman ya mi, Karai Kasang Wa chyeju jaw ya myit. Dai ni, sara kaba Yuda Dan masat laban nhtoi hta e, Karai Kasang Wa a mungga ni hte mung anhte na la hkam la, n-gun atsam la lu sai re ai. Karai Kasang chyeju hte e Karai a mungga hku mung sak hkrung hkawm sa let, masha amyu baw shagu hpe e sape shatai lu na matu mung, sasana galaw lu na matu mung, sasana galaw ai amyu, sasana galaw ai nawku hpung aya hta tsap nna, sasana galaw let ngwi pyaw ai nawku hpung kaba majing mung byin tai wa lu u ga, Karai Kasang Wa shaman ya mi. Chyeju hte hpring ai, wunli hte hpring ai nawku hpung byin tai nna, matut na Karai a hpung shingkang hpe shatan jawng sa wa lu ai nawku hpung kaba majing byin tai wa lu u ga, Karai Kasang shaman ya mi, Karai Kasang chyeju jaw ya myit. Karai Kasang kaw e akyu hpyi ai lam ndang hkum tsup na re. Karai Kasang kaw re nhpyi shi kaw na ba naw shaging dan hkum tsup nga ai, hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying san hta kamsham let akyu ra chyawm hpyi ga law. Amen. Anhte hpe e tsawra na hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu akyu ra, Kawa Karai Kasang Wa a tsawra n kaw n ngoi myit, Chyoi pra Wenyi a lam woi lanu lahku ai shaman chyeju gaw, dai ni chyoi pra ai ban tsa ai laban nhtoi hta e, Karai Kasang hpe e dinghku dum nta gaw nawku daw jau nga ai hpung masha ni langai hkrai a ntsa, matut na sat sa wa na sasana magam bungli a ntsa, Mawan buga hkalup hpung a ntsa, hpung masha ni yawng hkra ntsa, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa a ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju gaw, ya kaw na htani htana tutnawng dinggrin anga nga ga law.